la chambre des petits, on a pris des stores comme ça. Donc ils sont jusqu'en bas et ça se fixe pour les ouvrir avec ça. Donc on a pris deux pour les deux fenêtres car les rideaux c'était chiant. À chaque fois il fallait mettre des punaises pour que ça prenne vraiment la lumière de dehors nous couvre. Aussi autant prendre des stores, moi le pièce c'est fini. Et vu qu'on va mettre leur chambre en couleur, ça on remettra de la pâte spray et mettre en couleur. Donc là je vais faire la chambre des petits, on est dimanche. Mimilou, il a fait un accident de pipi dans son lit. Du coup, il faut que je change tout ça. Enfin, son lit, j'ai déjà retiré. Son drap, j'ai déjà retiré. Il faut que je retire laver son doudou et sa couverture. Et là, on va faire calme, vu que normalement, c'est demain lundi. Mais vu qu'on aussi en congé demain, je vais faire leur chambre, leur drap aujourd'hui. Donc, c'est parti. Donc moi je vais faire le Willow, mais je prends le temps pour un peu vous expliquer. En fait, William, son lit s'était cassé. Donc voilà pourquoi il a un lit comme ça pliant. Mais on pense à lui changer son lit et lui mettre un lit deux grands. Car en fait, son lit, quand il est dedans, il sait le bouger en fait pour aller là sur le meuble. Donc du coup, descendre dessus et pour aller à terre. Et alors du coup, le matin il fait ça et il se met à jouer. C'est pas très grave, mais bon, c'est maintenant il fait mal et que du coup il tombe. J'ai un peu peur pour lui. Du coup, quand on refera peut-être la chambre des petits, que ça sera à la rentrée, je verrai avec ma maman pour lui prendre un nouveau lit. Je vais lui prendre un lit de grand. Et au moins, il aura plus son petit lit pliant du bébé. Car fort, on va dire que c'est un peu abîmé. Là, derrière, il y a un tronc sur le filet. Et là, il est un peu sale. Que j'ai essayé de frotter, mais bon, après, ça va. Donc, je vais faire son lit aussi. Et changer son drap.
Donc ici, je vous ai fait, j'ai changé les draps dimanche des petits. Donc ici, j'ai pas continué les vidéos le même jour car j'avais des rendez-vous en plus de préparer les bagages car vu que c'est bientôt fin juin et qu'on part en vacances. Entre temps aussi avec les rendez-vous à l'hôpital, les petits, l'école et tout. J'ai pas eu le temps de filmer une semaine, non, les jeudis nous terminé de vous filmer la chambre, juste voir pour trier en fait leurs jouets aux petits, car ils ont beaucoup de jouets, surtout que certains ils jouent pas et ça reste dans la chambre, ça fout le bordel. J'ai balayé un peu et passé l'aspirateur car il y a à peine plus dans leur chambre. J'ai ouvert les rideaux, genre là j'ai une manne de linge à ranger. J'en ai une autre là. Ça c'est pour partir, comme ça que c'est là. Il y a des sacs aussi pour partir. Et quand même on fait tout par exemple, car après c'est aussi moi l'hôpital, l'accouchement de ça, donc on fait tout avant. Donc voilà, d'abord j'ai rangé mes linges. Je sais pas, en fait j'ai filmé, donc ça prend trop de temps. J'ai rangé mes linges, après moi je continue à faire le tri, le ménage de leur chambre.
قابل برضه.